Thaum Loos muab nyiaj rau kuv kaw kuv tus me nyuam ces Loos yeej tau muab 8 lab tiag tiag li ntawd. Nej cov tsis nkag siab ces nej xav hais tias cas kuv twb tau nyiaj li ntawd lawm es cas kuv los dag nej no na yom. Ces kuv xav thov rau nej kom nej muab kev ncaj ncees rau kuv thiab, es kuv twb los qhia nej cov tub xa xov ob peb tug, nej twb hais tias kom kuv kav tsij los qhia es seb Loos ua pes tsawg thaj, Loos ua tsawg teg no yom. Ces kuv hais rau nej hais tias txoj kev no ces yeej tsis xav taug na, yeej tsis xav taug, yeej tsis xav kom yus muab yus tus kheej los yog yus muab lwm tus coj los rhuav, tab sis qhov no ces yog kuv lawm tiag tiag es kuv thiaj li los hais txog ntawm kuv tus kheej, txaj muag tsis txaj muag, puas koob puas npe los twb los puas txog txij no lawm. Es xav thov nej ib tsoom phooj ywg nrhiav kev ncaj ncees rau kuv thiab. Loos thiaj hais rau kuv hais tias 8 lab nyiaj ntawd ces kom kuv kav tsij mus tsev es nqa mus tsev, txhob qhia rau leej twg, Loos mam nrog kuv yug kuv tus me nyuam kom tau 18 xyoo thiab. Loos kuj hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv tseem qhia thiab ces kuv kuj xav tsis txog hais tias Loos lub siab yuav phem ntais ntuj lim hiam npaum li ntawd thiab, vim tias Loos yog ib tug txiv neej lim hiam tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Loos muab kuv lub suab lossis Loos wb lub suab thaum uas wb sib hlub los yog wb sib daj sib deev nyob rau saum txaj los yog ntawm tsev so coj los tso yom. Ces Loos hais rau kuv hais tias yog tias hnub twg kuv coj los qhia, kuv qhia kuv niam kuv txiv lawv ces Loos yuav muab tso thoob plaws lub ntiaj teb no, tus txaj muag ces yog kuv. Vim Loos twb lees hais tias Loos mam pab kuv yug kuv tus me nyuam no es Loos thiaj coj kuv thiab kuv tus me ntxhais wb mus tim lawv lub tsev tshuaj los yog Happy APM nyob rau tid. Thaum wb mus txog tid ces mus nyob ib hnub yom, ces rov qab los ces Loos kuj rov qab coj kuv mus ua dev ua npua li qub. Coj kuv mus ua dev ua npua li qub ib tsoom phooj ywg sawv daws, es thov nej nkag siab thiab, tsis yog hais tias kuv txaus txaus siab na. Loos coj kuv mus ua dev ua npua, ces Loos mam li muab nyiaj rau kuv no na yom. Loos twb kam lees kuv tus me nyuam thaum ntawd lawm, lees hais tias Loos mam li pab nyiaj rau kuv tus me nyuam kawm ntawv. 2 lab nyiaj ntawd ces Loos yeej tau muab rau kuv lawm tiag tiag thiab na. Es tsis yog hais tias kuv dag os ib tsoom phooj ywg sawv daws.